Partidu Frente Revolucionária de Timor-Leste Independente, Fretilin, hala'o terseiru konferénsia subdistritál iha Baguia, munisípiu Baucau, atu hela estrutura nivel subdistritu to'o iha baze. Terseiru konferénsia Partidu Frente Revolucionária de Timor-Leste Independente, Fretilin, kontinua hametin nia estrutura iha baze. Iha sábadu foin lalais ne'e, kuadru delegadu no membru Komité Sentrál da Fretilin iha terseira konferénsia ne'e hananu inu Foho Ramelau iha Foho Matebian Hun, iha postu administrativu Baguia, munisípiu Baucau. Delegadu husi suku ne'ebé pertense ba postu administrativu Baguia animu tebes hodi hili kuadrus polítiku ba estrutura no konta istória Fretilin durante tempu luta ba ukun rasik an. Ne'e mak nia hatete dehan, lae. Sé mak simu be Fretilin ne'e, nia lia hakarak bá. Sé mak simu UDT ne'e bá Portugal, sé mak simu APODETI bá Jakarta. Ne'ebé ha'u mós husu fali ba dehan. Entaun señór hatete loos ona, ha'u husu obrigadu, ha'u bá simu. Ha'u tama bá, ha'u simu loos kartaun Fretilin. Cipriana Pereira, membru Komité Sentrál Fretilin hateten, objetivu husi konferénsia subdistritál ne'e atu eleje komisaun polítiku no sekretariadu subdistritál. Ha'u sente kontente tebes, i sira fó, ha'u mós hakarak hanesan lideransa fó ha'u-nia solidariedade karik iha problema ne'ebé akontese Baguia. Maibé la impede atividade Partidu Fretilin nian iha fatin ida-ne'e. Ne'e hatudu ona katak ohin konferénsia la'o di'ak. Ne'e atu eleje, ninia objetivu atu eleje be estrutura subnasionál, subdistritál. Ne'e quer dizer atu kompozisaun iha kompozisaun komisaun polítika subdistritu no sekretariadu ba subdistritu ninian. Delegadu Bermau reeleitu hanesan koordenadór jerál Partidu Fretilin postu administrativu Baguia hateten, nia sei esforsu hodi edifika no fortifika estrutura partidu istóriku Fretilin iha subdistritu Baguia. Atu edifika no fortifika Partidu Fretilin iha subdistritu Baguia. I partidu ida ne'ebé ke sai hanesan partidu istóriku, ne'ebé ke iha ninia interese, ne'ebé ke iha ninia prinsípiu, ne'ebé ke hanaran prinsípiu justus i métodus korretus ne'ebé ke nia uza hodi bele lidera povu no nasaun ida-ne'e. Konferénsia Partidu Fretilin hetan partisipasaun másimu husi membru reprezentante parlamentár, kuadrus Komité Sentrál Fretilin, delegadu, militantes, simpatizantes no apoiantes Partidu Fretilin. Ekipa kobertura hato'o reportajen.